¿Qué pasa con este motor y por qué hace tanto ruido al acelerar? En este video hablaré de los soportes de motor cuando están desgastados, vencidos o rotos. Dependiendo del auto puede tener 3 o hasta 4, 2 a los lados, uno en la parte frontal y uno trasero. Este es un ejemplo de soporte frontal, sostiene parte del peso del motor y va sujeto al puente. En este otro ejemplo, el soporte inferior normalmente carga el peso de la transmisión, a manera de que tenga el menor juego posible. Recordemos que los soportes muchas veces son de hule rígido y en otros casos además tienen líquido hidráulico dentro. Este auto ya tiene varios años y muchos kilómetros de uso. El soporte inferior nunca se ha cambiado. Revisándolo no está roto o visiblemente dañado, pero como vimos el motor al acelerar se mueve demasiado. Aparenta estar en buenas condiciones aún, pero ahorita vamos a hacer una prueba con una palanca para ver si realmente funciona o es que ya está vencido. Para revisar los soportes coloca el freno de estacionamiento, pisa el pedal de freno a fondo, cambia la velocidad a drive o reversa y acelera. Por último hacemos la prueba de la palanca justo detrás del soporte y mira con qué facilidad se mueve todo el motor con la transmisión. El soporte inferior ya no sirve, aunque no está roto, el hule rígido está vencido, por lo que es tiempo de cambiarlo por uno nuevo. Si la información del video fue de tu ayuda, déjame tu like, un comentario en la parte de abajo y no olvides suscribirte.